Dengan itu disebutkan oleh ulama, kalau nak tahu ilmu tu betul-betul masuk di dalam hatinya, dia akan mendapat bertambah 4 perkara. Iaitu yang pertama, dia akan bertambah at-taqwa bainahu wa bainallah. Ketakwaan dia antara dia dengan Allah semakin bertambah. Bertambahlah kecintaannya kepada Allah, bertambahlah rasa takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah at-tawadhu' bainahu wa bain khalqihi. Akan bertambah pula sifat yang mulia yang perlu ada pada manusia, itu sifat tawadhu', rendah diri, merasai diri penuh dengan dosa. Ini kalau ilmu masuk. Kalau ilmu tak masuk dalam hati, masuk di dalam hanya berada di lidahnya, ada di akal fikir atau berada di hawa nafsunya, bertambah ilmu, berasa diri lebih hebat daripada yang lain. Tetapi kalau orang yang betul-betul mendapat ilmu yang bercahaya yang masuk dalam hati, bertambahlah tawadhu'. Akan dia merasa, ya Allah, masih banyak kekurangan lupanya kat diri aku, masih banyak yang aku tak tahu. Bertambah tawadhu' sehingga orang yang saleh dihormati, dimuliakan, ulama dimuliakan. Karena apa? Karena dia masih merasai dirinya penuh dengan kekurangan. Berbeza dengan orang yang merasai dia dah tahu dah. Maka dia kalau jumpa dengan ulama ke orang saleh pun, dia ni tak tahu apa-apa, kosong. Bila dia jumpa dengan mungkin wali min auliyaillah pun tak dapat apa-apa kelebihan. Dengan itu berkata seorang Imam Ahmad bin Zain al-Habsyi, seorang ulama daripada Hadramaut, berkata, dijadikan akhir zaman banyak orang tak kenal wali min auliyaillah, tak kenal orang-orang saleh, adalah bahagian daripada rahmah sebetulnya. Kerana apa? Kalau kita tahu orang saleh dan kita tak tahu cara nak beradab kepada mereka, tak tahu macam mana nak menghormati mereka, takutnya itu penyebab turunnya balak lebih besar. Karena Allah ini para awliya, orang-orang salihin adalah orang-orang yang dicintai oleh Allah. Kalau kita membuat perkara-perkara yang tak baik terhadap orang yang dicintai oleh Allah, maka yang cemburu bukan lagi manusia, Khalik, Allah Subhanahu wa taala. Takut akan terkena macam-macam benda-benda yang tidak diingini. Maka adalah bahagian daripada rahmah kita tak kenal orang yang saleh, tetapi yang penting perlu kita usaha untuk tawadhu' dan bersangka baik kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Ilmu kalau dah masuk, bertambahlah sifat tawadhu' di dalam hatinya. Yang ketiga adalah bertambah zuhud bainahu wa bainad dunya. Hubungannya dengan dunia pula dia semakin zuhud. Hubungan dengan manusia tadi dia semakin tawadhu'. Hubungan dengan Allah dia bertambah takwa. Yang ketiga, hubungannya dengan dunia pula dia semakin berada di dalam keadaan zuhud. Dan zuhud ini adalah merupakan a'malul qulub. Zuhud ini hakikatnya bukanlah luaran. Tidak bermaksud orang yang zuhud itu orang yang tidak memiliki apa-apa. Boleh jadi dia memiliki segala macam harta. Karena zuhud yang sebenar adalah zuhud yang berada di dalam hati. Itu hati tidak merasai apa yang dia miliki ini adalah suatu perkara yang agung, yang besar sangat. Karena apa? Dia adalah orang yang beriman. Dibandingkan segala perkara yang dia dapat di dunia dengan syurga Allah Subhanahu wa taala, jauh lebih besar syurga Allah. Maka dengan itu perlunya mempunyai hati yang zuhud terhadap dunia, iaitu merasai apa yang ada di sisi Allah itu lebih mahal jauh daripada luaran, sehingga segala dunia kita letak di tangan kita, jangan kita letak di hati kita. Dan yang terakhir, yang keempat, iaitu al-mujahadah bainahu wa baina nafsih. Yang tadi yang pertama apa? Iaitu taqwa antara dia dengan Allah. Yang kedua adalah at-tawadhu' bainahu wa baina khalqihi, antara dia dengan manusia. Yang ketiga adalah az-zuhud, zuhud antara dia dengan dunia. Dan yang keempat, antara dia dengan dirinya, al-mujahadah, melawan hawa nafsu. Nafsu ni selalu suruh kita melakukan kejahatan, kita lawan. Nak sombong, kita lawan. Nak segala macam penyakit, kita lawan. Sehingga nafsu kita ini berada dalam keadaan nafsul mutmainnah, nafsu yang tenang dengan perkara yang baik, yang jauh daripada perkara yang jahat.